Os ydych chi wedi cael eich dewis yn arbennig I gymryd rhan mewn arolwg ar gyfer y swyddfa ystadegau gwladol, byddwch chi'n cael llythyr gwahoddiad drwy'r post. Mae'n bwysig iawn eich bod chi'n cymryd rhan, oherwydd caiff gwybodaeth o arolygon y swyddfa ystadegau gwladol ei defnyddio I wneud penderfyniadau pwysig sy'n helpu I liwio ein dyfodol. Wel, daliwch arni, dwi wastad yn clywed am bobl yn cael eu twyllo. Sut ydw i'n gwybod bod hyn yn ddilys? Dwi'n mynd I roi yn y bin. Na, arhoswch, nid scam yw hyn. Rydyn ni'n dewis nifer cyfyngedig o gartrefi yn eich ardal ar hap. Rydyn ni'n gwneud hyn gan mai dyma'r ffordd orau o'r gynrychioli'r boblogaeth. Bydd eich atebion yn gwneud yn siŵr bod y wybodaeth rydyn ni'n ei chasglu yn gyfredol ac yn gywir. Mae'n siŵr bod gennych chi gwestiynau, felly ewch amdani. Iawn, beth am ddechrau gyda'r pethau sylfaenol? Beth yw'r swyddfa ystadegau gwladol, a beth yw arolwg gan y swyddfa ystadegau gwladol? Y swyddfa ystadegau gwladol yw cynhyrchydd ystadegau swyddogol annibynnol mwyaf y Deyrnas Unedig. Mae'n debyg eich bod wedi'n gweld ni ar y newyddion pan fyddwn nhw'n sôn am bethau fel y gyfradd chwyddiant. Mae ein hystadegau yn helpu pobl I ddeall economi, cymdeithas a phoblogaeth y Deyrnas Unedig. Popeth o waith a diweithra I ymddeol a gofalu am y teulu a'r cartref. Mae angen I ni gasglu data I gynhyrchu'r ystadegau hyn, ac un ffordd o wneud hyn yw drwy ein arolygon. Rydyn ni'n cyfweld â phobl fel chi ac yn gofyn cwestiynau am amrywiaeth o bynciau. Gallai rhain ymwneud â throsedd, iechyd neu dau, cyflogaeth ac addysg neu gostau byw a theithio. Ond dwi'n brysur. Beth angen I fi wneud a faint o amser bydd yn ei gymryd? Rydyn ni'n sylweddoli bod gan bobl fywydau prysur. Bydd hyd yr arolwg yn dibynnu ar ba gwestiynau rydych chi'n ei hateb, ac yn aml bydd y cwestiynau yn rhai aml ddewis. Mi fyddwn ni'n rhoi'r holl fanylion I chi wrth I ni fynd â chi drwy'r broses. Ac ar gyfer llawer o'n arolygon, mi fyddwch chi'n falch o glywed y byddwch chi'n cael taleb I ddiolch I chi am gymryd rhan. Mae hynny'n swnio'n dda, ond pam angen y wybodaeth yma arnoch chi? Mae'r wybodaeth rydyn ni'n ei chasglu yn ein helpu I ddeall bywyd yn y Deyrnas Unedig, sy'n golygu y gallwn gynhyrchu ystadegau sy'n adlewyrchu ein poblogaeth. Mae'r llywodraeth, busnesau ac unigolion yn defnyddio ein hystadegau I wneud penderfyniadau pwysig ac I gynllunio ar gyfer y dyfodol. Bydd yr atebion y byddwch chi'n ei rhoi yn eich cynrychioli chi a'ch ardal ac yn gwneud yn siŵr bod ein hystadegau mor gywir a chyfredol a phosibl. Mae mor bwysig eich bod chi'n achub ar y cyfle hwn I ddweud eich dweud. Os byddwch chi'n penderfynu peidio â chymryd rhan, ni allwn ddewis cyfeiriad arall yn eich lle. Mae hyn oherwydd bod pob cyfeiriad yn cael ei ddewis ar hap. Felly mae pobl yn ei defnyddio I wneud penderfyniadau pwysig. Fel be? Mae gwybodaeth o arolygon y swyddfa ystadegau gwladol yn helpu I bennu cyfradd llwg y Deyrnas Unedig. Mae hyn yn effeithio ar y gyfradd chwyddiant, sy'n ein helpu I ddeall costau byw. Mae hyn hefyd yn effeithio ar bethau fel cyfraddau morgais, rhent a phrisiau'r pethau rydyn ni'n ei prynu. Mae'r wybodaeth hefyd yn cael ei defnyddio fel rhan o broses o bennu'r isafswm cyflog cenedlaethol, ac I helpu pobl ddiwaith I ddychwelyd i'r gwaith. Mae rhain yn benderfyniadau pwysig sy'n effeithio ar bob un ohonyn ni. Ydyn, maen nhw'n eitha pwysig. Felly, beth sydd angen I fi wneud a sut bydd fy ngwybodaeth yn cael ei defnyddio? Mae ein arolygon yn cael ei cynnal wyneb yn wyneb neu dros y ffôn yn bennaf a gallu'r cwblhau rhai ar-lein. Mi fyddwch chi'n gallu adnabod ein cyfwelwyr oherwydd mi fydd ganddyn nhw gerdyn adnabod y swyddfa ystadegau gwladol a gallwch chi ofyn am ei rif adnabod unigryw a'n ffonio ni I gadarnhau. Caiff y wybodaeth y byddwch chi'n ei darparu ei chadw'n ddiogel. Yna, bydd ymchwilwyr yn dadansoddi'r data mwyn lliwio'r ystadegau rydyn ni'n ei cyhoeddi. Ond sut ydych chi'n cadw fy ngwybodaeth yn ddiogel? Mae'n ofyniad cyfreithiol I ni ddiogelu'r data y byddwch chi'n ei rhannu a chadw eich atebion yn gyfrinachol. Ni all unrhyw un sy'n gwneud penderfyniadau amdanoch chi nac unrhyw wasanaethau rydych chi'n ei cael gan gynnwys eich bydd daliadau, statws mewn fideo a threthi, weld na defnyddio eich gwybodaeth bersonol. Fyddwn ni ddim yn gofyn am eich manylion banc nac unrhyw fath o daliad. Ac wrth I ni gael gwared o unrhyw wybodaeth sy'n gallu eich adnabod, ni fydd unrhyw un yn gweld gwybodaeth fel eich enw neu gyfeiriad yn y canlyniadau rydyn ni'n ei cyhoeddi. Iawn, mae'n swnio fel rhywbeth gwerth yr amser, yn enwedig os yw'n helpu gyda chostau byw. Os ydych chi wedi cael eich dewis I gymryd rhan yn un o arolygon y swyddfa ystadegau gwladol, mae'n bwysig iawn eich bod chi'n achub ar y cyfle hwn I ymuno ar miloedd o bobl sy'n helpu I gefnogi ein hystadegau.
a chwarae eich rhan yn y gwaith o liwio dyfodol y Deyrnas Unedig.